Las lluvias sorprendieron hoy desde temprano en varias partes del Valle Central, incluido aquí en La Uruca. Así es, y es que ya llegó la onda tropical que estábamos esperando. Cada 3 o 4 días pasa una onda tropical sobre el país. Según los expertos, esas son condiciones típicas de la época lluviosa en la que se encuentra Costa Rica. Sin embargo, no se puede bajar la guardia. Para este jueves, el país tendrá un nuevo fenómeno, con condiciones nubladas en la mañana y para la tarde lluvias constantes en el Pacífico, Valle Central, zona norte y las montañas del Caribe. Se vislumbra el arribo de una nueva onda tropical, que en este caso sería el número 13, que estaría pues reforzando un poco la actividad lluviosa hacia el periodo de la tarde en las regiones, en este caso sobre todo Valle Central, el Pacífico, también poco lo que sería montañas de la zona norte y montañas del Caribe del país. Los aguaceros podrían extenderse hasta las primeras horas de la noche. Las autoridades le piden precaución y atención a las personas ubicadas en zonas de riesgo.